Ya su o san moving out na mong buhay su o pwede at ong lik o su ko san mu do pang kalada ngao ki chu tang na yu le san mu hun hao sa li ki chu tang na su o ning tre song ya song chi sot sot chi nu ba đem rong la chan ta chi pai ni nu ni ngat na ni re ni chi ngat yu ni bo ka hu tong ki wing ne trai pe at ong lik o su pwe ko ari su an ne ka pya pe ran bi da ni san si lo pe nga ran ngwa tha nga chu ma ha phum ta tha da ni san si we sra to padang ta ananda wun sa jong ta tan po mu yo le naw we sra to padang ta vi la sa jong ta tan tra yo le naw ni san si nyam mo kham kham we ka tha da ni khang ni san si pha pra tan jang pha sra phong yo le naw ni san si tong ki khre po lik lai tong yin nge ri a che o ka tha tan ka thwa da sra khun lu yo te naw ni san si po lik lai tu te ta na mu ko ho ka thwa da sra khun ong san yo te naw ni san si tong ki wing ne re ro je ya âu su âu chou ye mu ka thwa da ka tan jang pha mo win yo te naw ni san si tong ki wing ne trai ko pwe phe ap ong lik o su yo yan phe ni ka thwa dang teng a phe phe a khao khao ka nga khu ma phi da trai o lik lai chan ni ta we sra to we sang kha to si ka ao yo te naw trai o lik lai tong yin nge ri a chư sa lo lo yo te naw ni san si khu su ta sa kyang sa khu mu si ta yan ka teng da ho da kya o lik lai yo teng ni tong sa rak chư khu sa rak po ana ka tan tan a tong sa chwa chwa ka san phi da we sra we sang kha to chra pho chra mu si ka ao yo te naw trai kyang sa khu mu nang thong tang ta fra ni tan tan a phu san mu ke chu ta nga su o naw ma a chai sut ni san si tong ki wing ne trai pwe phi ap ong lik o su yo yan ka thwa dang ta ni tong nam a nyam a ran a kro da tong a som a teng ka ku ni che kam ko trai dong teng ko ka om da mơ si pha si ka ao tong ke chu tang thot ke chu tang san da pho ko ka ao yo jong sa phu mu si nam thong tang ta fra an ni ao san mu sun ko sa ko ka ta su than lan da te phun hao sa ri ke chu tang we mai ja na kyo do chu nai yo teng san mu ka do da ngao ke chu tang yo le an chu bo te